Sheri, reka kurira Sheri. Ihangane. Ihangane Sheri. Sheri, ukuntu nakumwe nashobora kwihangana. Kuko urumva ko bibabaje cyane. Nivyo birababaje. Ariko rero ndagusabye wihangane. Ureke kugumurira. Kuba nshima kubikubwira si ukugira ndagutuntuza, ahubwo no kugira ngo ndakwereke ko ari we mama narose nsigaranye uko mporoza amarira yose narize nkiri umwana. Ihangane. Kubera iki Mukase afise umutima mubi ungana nkuko kose? Nukuri numva ndamwase. Ndamwasirigira kandi nubwo ntarigera ndamubona. Kandi sinipfuza no kumubona. Sheri, ivyisi nuko bimeze. Kandi nuko tutegeza kwibamo ko tacu twobihindurako. Ariko Sheri, ndumva ko mfise byinshi nshaka kumenya kuri wewe. Nubwo biruko hari n'ibintu utarambwira. Nivyo birahari kandi byinshi. Ariko rero urabona umwanya uri kuri atujana. Hariho n'ibintu by'akazi nteza kuja gukora. Eko bw'ivyo reka tugarukirize ngaha nubwo tuzofata undi mwanya ndakuyagire byose. Ariko aka kanya reka tuve hano nje mu kazi. Wesiza. Yebo ni ma. Ega nakuthi. Buke nuwenu. Hoya ndibona. Ndibona ni ma. Hewu. Yebo. Tena guma myuru kwisu ndakubuza. Tena rinzi kukunda guteramira hariya kwari ndakubuza. Oyu namusi nashatse gufata akayaga. None kisasa. Hama rero ndakubwiye. Ikintu kinzanye. Yego. Chitsi. Urazi yuko jewe ndinde? Wewe urinda? Niwe wamunga mu mpuzu. Niwe wamunga. Oya. Niwe uhora unga ni mama. Oya. Basi urazi yuko jewe atabwoba mfise? Ndabizi. Musi ubwoba barawugegeye. Ndabizi ni mama. Tene nshaka ndagukorera akantu. Umunyene ucunyemera. Yo kubukwe. Yanune mukiriya. Afise igitoki. Kimeze neza. Agwe Mungu wangu we. Ushaka kumbwira tugende kukidanda? None. Udukuru nari numye mu mufuko. Tugende kugita. None wazanye agake. Agake. Tumenyera imbere tugende tukidagikwereka. Yo nukuru nari numye mu mufuko. Tugende ni mama. Yo mama.
mahoro mabuja. Mahoro. Ego. Ego sawa namwe. Ego. Ego karibu. Washitse. No mubwire. Mabuja. Wa mukiriya twamuronse. Tuje rero twereke cya gitoki. Sawa nta kibazo. Yego musanze n'akanyanda gafise. Reka mbike tuno duharage tugende. Nyarutse hakibombye. Yego. Nibiki. Ntureki. Wewe ntiwihisha. Ntabwo tuneko. Ashinga murabe kwezi. Sishobora kuvyumva jewe. Nibikubonye. Oya, igitoki canje. Ragwe! Sinavyumva none. Ubunyene. Yemwe. Hari abantu bibane mama. Ubu nyene baragitwaye. Oya. Abasuma bikugihe nabo. Mungu wangu. Mugaba abantu ngaha bariba. Ubu nyene mvuye kuraba inka ndagisize ngaha none ubu nyene kiragiye kwe oya kwe Nukuri kwa Mungu tubarogeshe abivye igitoki cyawe bafatwe jewe none honyene nasaka kwinywera gacupa ubona ndakanywa gute nukuri cyako bukene fise cyose ishobora kuvyihangana ibintu birandenze reka je nukuri ntume ngenda ndondera umuntu yomfasha tumuroge Oya mabuja urogesha umuntu kubera igito oya Mabuja wavuze wowe ko waje ngaha ukihenda ukaja kubarogesha biragufata nawe kubera wamaze guhakandagira ni mama ivyo birozi biragufata igitoki kandi taco nivyo byo bifata none guhasi oya namba vyo rero vyomfata oya ndabihevye basi ngo tugeneze kubera ikindi ndafite ikindi cere hari ikindi kirahari hariya hepfo ngo tugende ndakibereke ico eze Numvise wa mugabo ko tumushyira ico cetse Ntangora ni Mabuja tugende ni mama Ogi tugende Emana basuma bariba we Abasuma bariba ni mama we Erega Mabuja bazohava bakwiba n'amaguru Okay, baha imashini zine zibiri nizo zikora hariya ku kote yo hepfo. Okay. Oya nta mahera. Sawa. Sorry. Nako nditaho kuvyakaze. Umaze guterera pe. Nimeze neza. Ndakomeye, no good. Shekeri sawa. None uri impande yanje noreka kumera neza gutapira. Urazishe ko nanaso kugukumbura. No kuri akazi. Ariko urabizimba ngo kuse mu mutima. Sorry. Oui. Uvuze guki? Abo mwe murasara. Mbega nani? Mwe mwaza k'amafaranga umuntu yatora mu barabara. Turayakorera. Okay, tuvuganye miliyoni 3 Usubira ku telefone umbwira ko yashikanye ko sha. Tureke kwirirwa turavuga ibijambo byinshi. Sawa. Ahubwo sheri. Bari. Uko msista wanje nakubwira mwari muri Amerika Nadine uramibuka. Ige rero hari hamwe nashaka kuturungikira. Nyene ngo turabe ngo business twakora na meme. Branche wanje ramutse. Mugoma mukora business ye. Nyene ntuzenya ayo mahera yashaka rero ngo tuzekere mu ngo aka business nyene ngaha ino
iwacu nyine arumva ko ubuzima bugoye. Okay, ibintu ushaka gukora amafaranga hari none nta kibazo, ibintu byo gukora ni byinshi, yabuze amafaranga. Rero ndashaka nk'imitwe nk'ikintu twokora, ubona twokora ikiki ibyo nyine cyo twinjiriza nubwo twaba duke ariko tukinjira. None sheri amafaranga nangahe? Kuko ntushobora gupanga umugambi utazi igitigiri cy'amafaranga ufise. Si kirenga kandi si make, ni 10,000 gusa. 10,000? Okay. Ivyo bintu bigera ku kibazo nibaza ko uwe amafaranga ni yagushikira gutonka sivyo? Mwiza sanoke. Wenda kwizera ko kintu cyitwa business. Uracana uwa mbere. Ndahari. Nenda gukumbuye. Cyane kandi. Okay, sheri, ntaribagira. Aya mahera. Ya mahera ukaronsa cyagire. Ariko bon moto. Imana iguretse agiye kukigora ukora. Cyane no kubera urukundo. Urazi ko ndagufise. None wewe kwigora yerera. Abandi bahungu bigwa baraca amahera basuma. Nabo kagomo yerera nibo zana umugore ubona uzitunga. None ubona winjiza iki? Uzozuraza kurya tavyo wasumye. Ubona uzobaho gute abandi bahungu bigwa barakora baca amahera barondera. Ma urantanguye. None kwiyangarira ibintwaye. Wewe none mawe, none wewe ntungaburira. None wewe wambyariye iki? None rakuvyaye ntagaze nawe yukurondera hanyuma tukamererwa neza tukatera imbere. Nibaze barakuvuga ngo uri cangazi abandi bana barimwe nabona kuri kurakura. Jewe nakubwiye wemeye kumbyara umbona. Mbere mawe masenkisi numpa 500 ngende kwinywera urwago. Acha kuki wigora yerera urajisha urarima urabumba harageze yuko nanje njya amaboko yawe nawe urabona urakuze. Ugomba kujya amaboko yanje yego kwe. Najya amaboko yawe ntubona yuko uri umwana ugifise inguvu urondera ahubwo rondera nyene twe turarora ntacyo turya. None aho rero uratanguye uriruki none aho uhunze iki usanga uvuye kunkwegera burya aho ntuzi ukoze icyaha aho wiruce uhungiye. Yo, seri wanje we. Seri wanje namahoro. Ndakubona. Seri wanje nukuri kwa Mungu nari nagukumbuye. Wiyumviriye gute kugira uze ngaha? Nenda gukumbuye n'impamvu nabwiye yarazane hano. Hama my dear wanje. Ndanezerewe ko ubuje ngaha muhira naha karibu. Haniho nibera. Nahabonye nisa kabisa. Kandi mabuke wawe avuye ngaha mu mwanya. Iyo nyaruka wamusanga ngaha. Nta kibazo nzuzi undi munsi. Sheri wanje. Henda kuzimana.
ngira ndakuzimana amavoka haniyo yeze. Oya nta kibazo ntari nzirikoje. Oya ceri wanje munju hari ibijumbu. Oya nta kibazo. Ugi ibijumbu n'amavoka. Nta kibazo navuye muhira twese. Ahubwo sinavye nakira ngende. None ko wihuse ceri ko wihuse. Zogaruka ikindi gihe nta kibazo nikishobora. Reka ndaguherekeze basi. Ani. Yamara kutayamusigiye. Reba barumvira nta kibazo. Wewe wabonye? Iki? Ndakubwira ko wavutse utageze ugaharira, wayibonye? Nyonyo. Hano kubundu. Wabonye ingorane zawe? Kuranyubahuka. Kuranyubahuka. None ndakubaze ninde yakubwiye umuzane ngaha? Yambwiye ko ashaka kukuzanira amahera. Cyo ndamuza namuhaye address. Wihenda unkurikire nkwere. Ndakotore ndakubundure. Wihenda unkurikire. Wachofa we. Niyo mpamvu uri kijuju nk'inda yawe. Anje nzokubaza kangahe kugira umbwize ukuri amahera y'umuryango ahantu ari kuko kugeza iyi saha nta kintu na kimwe uri kuransigurira cyumvikana cyo tuma ndana gutahura na gatoyi. Anje mbwize ukuri amahera ya Nadine arihe? Meme ugeje naragize ikibazo nuko ntabikubwiye. Hehe Amahera bayira yantwaye. Anje uvuze gute? Icyo kintu uvuze urumva uburemere bwacyo cyangwa upfuye kuvuga uko nyene? Nizeye umuntu nawe yaramara manje. None uyo muntu wizeye gute wotinya kugenda kumurondera akaguha amahera yawe? Mwari mu migambi nyabaki ku buryo muhana amahera yose y'umuryango ugaterura ukayamuha? Meme ntako ntagize. Naramurondeye mugabo ariko aramvuruga kabisa. Anje ndagusaba ureke kujya indimi. Mbwiza ukuri amahera arihe? Meme Mukuru mbabarira. Amahera nayo kuri Esther. Sa? Ugomba uvuge yuko amahera wayahaye Steve? None burya Steve akora iki? Mukora niki? Byagenze gute kugira umuha amahera yose y'umuryango ku buryo kumbura sindabitahura neza? Reka ndindire uvuge numve herezo ryawe. Meme ntako ntagize ngo ndayamwake. Aguma nkwepa ambwira ngo ejo ambwira. Anje mwana wa mama, ibi wari kuba wabimbwiye kare nkamenya ukuntu ndagufasha kumwiruka kujya muhungu. Ariko kumvuza uko utashatse kubimbwira. Siniyumvamwa yuko tuvukana, wowe uri mutoyi wanje. Nzokora uko amategeko abivuga. Kuko wewe umuntu umwe n'ubwenge bwawe buke ufise mu mutwe nibwo tuma twebwe tugwa mu mporero. Menyumviriza basi. Ibyabaye nanje ntabyo nashaka. Ni accident. Nashaka ko dukorana imigambi, nagomba ko dufashanya. Umviriza. Sinshaka ikindi kintu umbwira. Ico nkeneye. Iyo mwayahaniye urahazi. Niyo uzoyamwakira ni uhazi. Sinshaka kwinjira mu bintu byawe nujya muhungu. Reka ndabikurekere nk'umukobwa. Kandi wakoresheje ubwenge mu kuyamuha. Babarira meme unyumvirize bazi. Ahubwo dufashanye ukuntu twoyaronka. Nadine azonyira. Utayazanye nzobafungisha. Sinzobitinya ivyo bintu.